Khub no kuj yog khub thib ob na. Tus daj no yog Caiv Txiab Vaj tus, tus sab tod yog Nom Tsua Lauj tus, tus sab tod yog tus nyuj sawv daws ib txwm paub tus nyuj taub hau nplaum na. Tus no yog yuav sab Lav Xaus los na, nyuam qhuav yuav los tau ob hlis no xwb thiab, los yog ib hlis ntau no xwb. Saib seb yuav nrau li cas na. Koj los tsis kam nkag, kuv los tsis kam nkag na. Kav liam, aub ntsis, aub thiab mag tsuj. Puas pom li, ci thiab neeg coob zog. Siv zog tiag tiag. Siv zog tiag tiag. Tiag tiag. Puas pom li. Txawj kub yam nkaus. Tsam no tsis yog taub hau nplaum li, tsam no txawj kub yam nkaus li. Yuav raug xwb xwb lauj. Tus ntawd tau muaj txos xoob siab kiag lawm. Kub ntev muaj txos xoob siab me ntsis lawm ces Txiab Vaj tus tau txav tawm na. Yog siv zog dhau lawm thiab ces tus nyuj los tshiab tau txav tawm lawm na. Lwm zaus peb mam saib dua.